takuginai. Kuku ikaw kanilima igingin nakakawaki. Ikamayo palo nga man nakulo katakto o kakatakabi sila may tilo no suli. Ulumi ilin natin nakaki kanu kaning wala sungong mga paypan. Kaning wa? Kanu halo? Paypa may piyakap tuti ang malo alagoya. Kaning wala maachigi jangin may yuit daw. Ahali? Ukwa utu tigiloge. Unaw takok. Ukwa iging itu. Kanu tuin nalo ukwa sana kasi. Wait, da kanilakit juya makilakto. Nalo tiyake. Nalat siyak si tiyalo yung Ima pirillugu ingwam ne. Ingwak? Pirikarealik? Ingwalit tayo nakalik? Man alago yan nakabiyo. Ingwa kom na. Alago yatak ko. Ima tao pikatiti sana katigigon na mayati pesum na kao balon niya kangatwin na. Ima ingwa ko nga. Tako baka ingwa. Mikinasakot tilogo. Abangago. Pirillugu. Tuki Tako sabi? minakto ko luy tako kaningwa. Sana ko malualik to nga imini. Nalat tiya ko be. Tuki sinato tiya kano sana gaya ka mga. Nalat siya lang yung Una ingwa ngo kata nga. Ingwak? Ima pirin niya alam mayo. Tagkapingaswak ti pirilik tay. Ima pirik ako. Tuki sabi? Na, takot siya kay naklabo. Tako mo nga. Tema pirigir ako. Ilo a pirit talam na labo tema. Ima pirin ma. Sakway. Ikaw malakad ko. Kano? Ima pirit sa makatanga. Mga pirit ako. Ima. Pirik ka na lugo. Pirik ka na. Pirik ka na lugo. Ilipalay. Alak tungal Taman na pirigir avyo. Man na alago yung narte. Uno nga. Nabuk? At ako siya kaya ngay, aliro yang ni, kitchay kalakat taklo ni. At ako sugyale. Kilit tapya kami. Taan na suliyok. Pirik kabyo tema. Ingo ako kanak ko. Wait, Tema. Mau na alago yung takulo yung nalang mayay. Ema. Kanutuin na. Kanutuin na. Kanutuin na lo. Kitchay kong nakhe. Kanutuin na kitya kasa. Amalo kita. Amalo kita ngwame. Ingo. Wait. Ukwa. Kitya bigi kong natati. Atang lagi. Mr. Tao Luminang. Wow. Kaning mo ako lang apatakwa. Ukwa nipiti kasi galamo balon ni. Namutin. Napakto mo. Ikala mo nipitil ko. Tabali, kanin ako ko. Wait! Kanila kaya lo yalik tupiyo yu palo Janet. Takugi, ukwa yiging ito ka ibigi. Wow! Takwa piki. Tema, kanutuin na kaning waliok bisa. Kaning waliok tati takwa. Wait! Kaning waliok katong nalaki? Kaning waliok ko maluwalak ito nga. Ikala mo nipitin niya kake. Ukwa igala mo nipiti kaya tulong labo? Amalut daw.
Tunusi ko nang miyukut daw bago pikati upaluni pikati ka sana katigi ko nang miyakat daw. Pikati sana katigini alakati ilan kabi. Ilan niyakti ko nang laktak ka. Ukwani pitigyak tulong na buko ko. Ati. Titira kataritsi takuginai mo. Inuit takun nakatsalariyak ko no. P.O. Box 700. ïᓱᒪᅅᓃ Upaluni karasawyakku takunyaklagu takuginai.ca. Titira kata lusiluni kidsa inuitbroadcasting.ca.